France, Lyon. Jardin de l'ENS de Lyon. Nous sommes un groupe de collègues bibliothécaires. Nous lirons les vers 179 à 300, crayon Chasse-Médée, et les vers 301 à 379, le second chœur, en français, dans la traduction de Florence Dupont. Médée, la fille d'Aétès, l'enfant de l'Arménie, cette créature malfaisante, n'est pas encore sortie de mon royaume. Il y a quelques pièges qui se préparent. On connaît sa façon de faire et ses manières sournoises. Avec elle, tu n'es jamais à l'abri d'un mauvais coup. J'allais nous débarrasser de cette peste en tranchant dans le vif. Mon gendre m'a supplié et ses prières m'ont fléchi. Elle a eu la vie sauve, mais à condition qu'elle délivre le pays de sa présence terrifiante. Elle s'en irait sans qu'on lui fasse de mal. Elle marche sur moi, roulant des yeux furieux, l'air mauvais. Elle veut me parler, elle approche. Arrière! Retenez-la! Qu'elle reste à distance, qu'elle ne me touche pas. Et faites-la taire, il faudra qu'elle apprenne un jour à obéir au roi. Va-t'en, vite! Pars d'ici, monstre! Tu es horrible! Disparais! De quoi suis-je accusé? Quelle faute me condamne à l'exil? L'innocente qui demande pourquoi on la condamne à l'exil. Si c'est le juge qui me condamne, instruis ma cause. Si c'est le tyran, donne tes ordres. Juste ou injuste, il faut te plier à la volonté royale. L'injustice des rois ne porte pas chance à leur trône. Va pleurer en Arménie. J'y retourne. Mais celui qui m'avait emmené doit m'y reconduire. Trop tard. Ma décision est prise. Avant de juger d'une affaire, il faut écouter aussi l'autre partie. Ton verdict est peut-être juste, mais le procès n'a pas été correct. Avais-tu écouté Pélias avant de l'exécuter? Mais parle, une aussi belle cause doit se faire entendre. Ma tâche est ardue. Calmer un cœur brûlant de colère, installé orgueilleusement sur le trône, un roi s'imagine qu'il ne peut sans déchoir revenir sur une décision. Je le sais, j'ai grandi dans une cour royale. Même si aujourd'hui je suis déchue et lamentable, si je suis une fugitive, une mendiante solitaire, une femme abandonnée, à mon sceau d'affliction, je brillais autrefois aux côtés de mon père. J'étais une noble héritière, la petite fille du soleil. Les terres qu'arrosent les méandres de la Volga, tout le pays au-delà de la mer Noire, les marais saunâtres de Chersonèse, les rivages de Cappadoce que tyrannise l'armée des Amazones, les femmes sans hommes. Tel est l'empire sur lequel règne mon père. Noble, heureuse, puissante, mon rang était celui d'une reine. Je brillais, les prétendants me courtisaient, et c'est moi, aujourd'hui, qui courtise les hommes. Rapide est la fortune et changeante. Elle m'a précipité de mon trône et jeté en exil. Faites donc confiance à la royauté. La puissance va à l'un, quitte l'autre, au hasard et sans crier gare. Il n'est pas de splendeur ni de privilèges royaux qu'un jour n'emportera. Sinon le pouvoir de secourir les affligés et d'accueillir les mendiants, voilà la seule gloire que j'ai emportée avec moi d'Arménie. L'honneur insigne d'avoir sauvé l'élite de votre jeunesse, le rempart du pays grec, les enfants des dieux. Grâce à moi, Orphée est vivant. Son chant attendrit les pierres et entraîne les forêts. Grâce à moi, ils sont vivants, les divins jumeaux, Castor et Pollux, et aussi le fils du vent, élincé dont le regard perçant porte loin sur la mer. Et tous les rois miniens. Je ne parlerai pas du roi des rois. Pour lui, on ne me doit rien. Pour lui, je ne demande rien à personne. Les autres, je vous les ai ramenés. Lui, je l'emmenais avec moi. Maintenant, à ton tour de parler, accumule les reproches, j'avouerai tout, mais je n'ai qu'un seul crime à avouer. J'ai sauvé la nef Argo et je l'ai ramenée.
que je reste à ma place de petite fille, que je reste aux côtés de mon père, et c'en était fini des rois Pélage et de tout le pays grec. La première victime devait être ton gendre, terrassé par un taureau sauvage aux naseaux de feu. Qu'importe le sort qui m'attend et l'issue de mon procès, je ne regrette pas d'avoir sauvé l'honneur de tant de rois. Celui que j'avais eu pour seule récompense de mon crime, tu me l'as pris. Condamne l'accusé si tu veux, mais rends-lui sa faute. Je suis coupable, Créon, je l'avoue, mais tu le savais quand je me traînais à tes pieds, que je venais autrefois mendier ta protection. De nouveau, je t'implore. Aujourd'hui, je ne demande qu'un coin, un trou infect pour cacher ma misère. Si tu ne veux plus de moi dans la ville, trouve-moi un asile au fin fond du royaume. Je ne suis pas de ces potentats tyranniques qui piétinent orgueilleusement les miséreux. J'ai fait mes preuves. Je me suis illustré en choisissant pour gendre un exilé, un homme dans le malheur, terrorisé, poursuivi par Acaste, le roi de Thessalie, qui veut se venger et le tuer pour le meurtre de son père, un vieillard sans défense, tremblant, exténué par l'âge, qui fut coupé en morceaux. Il demande justice pour ses sœurs, trompées dans leur amour filial et poussées par tes ruses au plus horrible des parricides. Jason peut plaider l'innocence. Si tu sépares ta cause de la sienne, il n'a pas de sang sur ses mains. Il n'a pas tué, il est resté pur, il ne fut pas ton complice. C'est toi la coupable. Toi qui as monté ces affreuses machines, tu as la malignité d'une femme et toutes leurs audaces. Tu as la force d'un homme sans honneur et sans mémoire. Va-t'en, débarrasse le royaume, emporte tes herbes de mort. Libère mes sujets de la peur. Va t'installer en d'autres lieux. Va ailleurs, inquiéter d'autres dieux. Tu me forces à partir. Rends à la fugitive son navire. Rends-lui son compagnon. Pourquoi suis-je la seule que tu expulses? Je n'étais pas venue seule. C'est la guerre que tu redoutes. Il faut nous jeter dehors, tous les deux. Pourquoi distinguer entre les deux coupables? C'est pour lui que Pélias est mort, pas pour moi. Ajoute la fuite, le pillage, un père abandonné, un frère assassiné, et tout ce que fait faire mon mari à ses jeunes épouses. Tous ces crimes ne m'appartiennent pas. Même si je les ai commis, ce n'est pas à moi qu'ils profitaient. Il te faudrait déjà être parti. Pourquoi gagner du temps par des paroles? Je pars. Mais je te fais humblement cette dernière prière. Que la faute de la mère ne retombe pas sur des fils innocents. Va, je prendrai soin d'eux comme si j'étais leur père. Moi, au nom de la couche légitime, dans la chambre royale, au nom des espoirs à venir, au nom de ces royaumes que la fortune inconstante fait et défait tour à tour, je t'en prie, donne-moi du temps, un peu de temps avant de partir, que j'embrasse mes fils pour la dernière fois. Peut-être en mourrai-je. Tu veux du temps pour tendre tes pièges. Quel piège! En quelques instants? Quelques instants suffisent aux criminels pour faire le mal. À une malheureuse, tu refuses même un instant pour pleurer. Une peur au fond de moi me dit de repousser tes prières. Pourtant, tu auras un jour de grâce, un seul jour pour préparer ton départ. C'est trop. Tu peux encore rogner sur ce temps que tu m'accordes. Moi-même, j'ai hâte d'en finir. Ce sera la peine capitale, si tu n'as pas quitté l'isthme avant le lever du jour. Mais les cérémonies du mariage réclament ma présence. Le dieu Hymen, un jour de noces, exige son dû de prière. L'audace de celui qui le premier, sur une barque fragile, a franchi les flots mouvants. L'audace de celui qui le premier vit sa terre derrière lui et confia sa vie aux vents insaisissables. L'audace de celui qui le premier traça sur la mer un sillon hésitant.
il crut pouvoir se fier à une mince coque de bois, fragile frontière entre les routes de la vie et celles de la mort. Trop d'audace. Personne alors ne connaissait les étoiles. On ignorait encore la science des constellations dessinées sur la voûte céleste. Les navires ne savaient éviter ni les pluies du taureau, ni la saison de la chèvre, ou le bouvier quand son char se détourne lentement vers le pôle. Les vents n'avaient pas de nom. Ils ne s'appelaient pas encore Zéphyr ou Borée. Tiphys fut l'audacieux. Tiphys fut le premier à déployer ses voiles sur la vaste mer. Il maîtrisa les vents. Tantôt par vent arrière, il naviguait grand large. Tantôt, il louvoyait dans les brises, en avançant le point d'écoute. Tantôt, il laissait prudemment la flèche à mi-hauteur. Tantôt, il la hissait en tête de mât, comme le marin qui prend des risques pour ne rien perdre du vent. Et là-haut, dans les huniers, claquent les rouges perroquets. Nos ancêtres ont connu le temps de l'innocence. Ils étaient sans malice. Chacun restait paisiblement chez soi, vieillissant sur le champ de ses aïeux. Un rien les rendait riches. On ne connaissait d'autres biens que ceux produits par la terre natale. En ce temps-là, le monde était multiple. Ailleurs était vraiment ailleurs. Mais le vaisseau thessalien a rompu l'ordre établi et réduit le monde à n'être plus qu'un. Il a frappé la mer qui dut souffrir ses coups de rame. À nous, il a pris l'océan, la crainte et les mystérieux horizons. Ce bateau était criminel. Le châtiment fut terrible. Il courut longtemps de danger en danger. Quand les portes de la mer, les deux montagnes qui de part et d'autre surplombent les flots, s'ébranlèrent dans un fracas de tonnerre et se fermèrent soudain. Quand l'eau refoulée jaillit en écume, éclaboussant les étoiles, et se mêlant aux brumes du ciel, Tiphys est devenu blême. Tiphys l'audacieux, sa main amollie, il a lâché les écoutes. Orphée est restée sans voix et sa lyre muette. Argo elle-même ne disait rien. Quand Scylla, la jeune Sicilienne qui autour du ventre a une ceinture de chiens enragés, quand elle les fit hurler tous ensemble, quel est le marin d'Argo qui n'a pas tremblé? Quand les monstres de l'Italie, les sombres sirènes, bercèrent la mer de leurs chants, Orphée le Thrace prit sa cithare et joua. À son tour, il les enchaînait à sa voix et les entraînait dans le sillage du navire. Et pourquoi ce voyage? Et pourquoi ce périple? Pour une toison d'or et une femme plus dangereuse que la mer, Médée. Elle était le prix de la course, le prix à payer pour le premier navire, le juste prix. Maintenant, l'océan est vaincu, et tout entier soumis à la loi des hommes. Pour construire Argo, nul besoin désormais des mains habiles d'Athéna. Il n'y a plus d'Argo, plus de gloire à ramer, plus de roi qui fasse équipage. La première barcasse venue affronte la haute mer. Toutes les barrières ont été bousculées. Sur les terres vierges, on édifie des villes. Le monde est sillonné de routes, tout bouge. Rien n'est resté de l'ordre de jadis. Les Indiens boivent l'eau glacée du Don. Les Perses se baignent dans l'Elbe et dans le Rhin. Bientôt viendra le siècle où sautera la dernière barrière. L'océan révélera un continent immense. Sur l'horizon marin se lèvera un monde nouveau. Au-delà de l'Islande, il y aura d'autres terres.